tym filmie zobaczycie prezentację przetwornika częstotliwości, który zasilany jest z jednej fazy, a dzięki któremu będziemy mogli płynnie regulować prędkością obrotową asynchronicznego silnika trójfazowego. Zapraszam do oglądania. Jest to przekształtnik firmy Topshak o symbolu AT1 2200X. Moc pozorna to 8 kVA. Do urządzenia można przyłączyć silniki trójfazowe o mocy do 2,2 kW. Stosując przetwornicę do zasilania silnika elektrycznego nie jest wymagana kompensacja mocy biernej. Z sieci pobierana jest tylko moc czynna, a kompensacja mocy biernej indukcyjnej realizowana jest poprzez zabudowane w przetwornicy kondensatory. Maksymalne natężenie prądu na wyjściu to 12 A. Z tyłu znajduje się potężny radiator oraz dwa wentylatory do chłodzenia układów elektronicznych. Pod pokrywą znajdują się listwy zaciskowe. Zielona służy do przyłączenia peryferyjnych urządzeń sterowniczych. Poniżej znajdują się zaciski do przyłączenia zasilania jednofazowego, a obok przyłączymy odpływ do silnika. Panel sterowniczy można wyjąć i zamontować np. w innym miejscu, pod warunkiem, że wymienimy przewód na dłuższy. Ten ma około 10 cm. Do przekształtnika częstotliwości można przyłączyć silnik o mocy do 2,2 kW. Ten silnik ma 180 W i jest na napięcie 230-400 V. Połączenie gwiazda lub trójkąt. Ponieważ na wyjściu przekształtnika mamy 230 V, to aby w pełni wykorzystać moc silnika należy go połączyć w trójkąt. Tak wygląda połączenie w gwiazdę, czyli wszystkie końce są połączone razem. Aby zmienić to w trójkąt, musimy połączyć początek jednego uzwojenia z końcem następnego. Czyli musi być taki układ blaszek. Silnik połączony w gwiazdę też będzie współpracował z przekształtnikiem, ale jego moc będzie znacznie mniejsza, co może objawiać się tym, że gdy podłączymy obciążenie, silnik na przykład się zatrzyma. Zasilanie jest jednofazowe, przewód neutralny, fazowy oraz ochronny. Odpływ do silnika realizowany jest za pomocą przewodu czterożyłowego. Po podaniu napięcia musimy chwilę poczekać, aż pojawią się cyfry, gdyż ładowane są w tym czasie kondensatory. Po chwili następuje autotest urządzenia i pojawia się nastawiona fabrycznie maksymalna częstotliwość pracy. U góry znajdują się diody informujące o pracy i kierunku obrotów silnika. Na panelu znajdują się przyciski do programowania oraz przyciski funkcyjne do uruchamiania, zatrzymywania oraz pokrętło do regulacji prędkości obrotowej silnika. Wszystkich programów jest 127, z tym, że nie wszystkie są aktywne, ale i tak ich liczba to około 100. Nie należy przejmować się ich liczbą. Do poprawnej pracy danego silnika potrzeba ustawić tylko parę parametrów.
Pierwszym parametrem, który ustawimy, będzie reset urządzenia, czyli przywracanie ustawień fabrycznych. Czynność ta będzie potrzebna wtedy, gdy na przykład zmienimy typ czy moc silnika. Pierwszy parametr P0 to ustawienie wysokości napięcia zasilającego silnik. Tu największą wartość można ustawić 220 V z racji tego, że jest to produkt chiński, a tam występuje właśnie taka wysokość napięcia zasilającego. Nie ma to większego znaczenia, gdyż podane napięcie 230 V na wejściu spowoduje, że na wyjściu będziemy mieli też 230 V. P1 to ustawienie częstotliwości sieci, w Europie 50 Hz. P13 to ustawienie czasu hamowania i rozruchu. Fabrycznie ustawiony czas to pół sekundy. Zmienimy go na dłuższy 2,5 sekundy. W programie P21 ustawiamy prędkość obrotową silnika, która w tym przypadku wynosi 1340 obrotów na minutę. Ustawienie fabryczne to 2800 obrotów na minutę. Zmieniamy je na 1340. Tysiąc 340 obrotów na minutę to typowy wynik dla silnika dwubiegunowego. Gdybyśmy mieli silnik czterobiegunowy lub sześciobiegunowy, należałoby jeszcze zmienić dane w programie P25. W P62 ustawimy, jaki parametr pracy silnika ma być pokazywany na wyświetlaczu. Po ustawieniu dwójki będzie pokazywana prędkość obrotowa silnika. Ustawienie tych paru parametrów wystarczy do sterowania silnikiem z panelu przekształtnika. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale w tym filmie ani razu nie użyłem słowa falownik. A to dlatego, że falownik jest częścią przekształtnika, a nie osobnym urządzeniem. Przetwornik częstotliwości to zaawansowane urządzenie elektroniczne, które dokonuje najpierw zamiany przemiennego napięcia na napięcie stałe, a następnie przekształca je z powrotem na napięcie przemienne o innej częstotliwości. Dzięki takiemu rozwiązaniu możliwa jest regulacja prędkości silnika od zera do wielokrotności prędkości znamionowej. Silnikiem możemy sterować za pomocą pokrętła oraz przycisków umieszczonych na panelu. Można też do sterowania użyć urządzeń peryferyjnych, takich jak potencjometr zewnętrzny czy przełącznik kierunku obrotów. Uprawnienia regulacji prędkości obrotowej silnika należy przenieść z panelu na potencjometr zewnętrzny. Zmiany dokonujemy w programie P10.
Regulacja obrotami na panelu została wyłączona. Prędkością silnika możemy teraz regulować za pomocą potencjometru zewnętrznego. Do zacisków sterowniczych od X1 do X6 możemy przyłączyć też różne urządzenia peryferyjne, np. przełącznik kierunku obrotów. W filmie dla demonstracji użyję zwykłych mostków. Wspólny zacisk to COM. X4, X5 służą do zmiany kierunku obrotów. X1, X2, X3 zwierając z COM wymuszamy odpowiednią zadaną prędkość. Zadawanie określonej prędkości ze złącza X1, X2, X3 dostępne jest w każdej konfiguracji. Ale zmianę kierunku obrotów trzeba uaktywnić. Dokonujemy tego w programie P11. Zwierając COM z X1, X2 lub X3 wymuszamy odpowiednią zadaną prędkość. Do każdej prędkości wyrażonej w obrotach na minutę przypisana jest odpowiednia częstotliwość. Przyciskiem wstecz możemy chwilowo uruchomić silnik do prędkości w przeliczeniu 20 Hz. Na przetworniku możemy ustawić częstotliwość do 400 Hz, co odpowiada prędkości obrotowej silnika ponad 10 000 obrotów na minutę. Oczywiście ten silnik nie jest przystosowany do tak dużych prędkości. Jego nominalna prędkość to 1340 obrotów na minutę. Możemy ją jeszcze zwiększyć o parę procent, ale utrzymywanie wyższych prędkości spowodowałoby na pewno uszkodzenie tego silnika. Przekształtnik częstotliwości posiada szereg zabezpieczeń.
nadprądowe, nadnapięciowe, podnapięciowe, przed nadmierną temperaturą, zanikiem fazy i przeciążeniem. Ten zasilany jednofazowo przemiennik częstotliwości to idealne rozwiązanie dla małych maszyn wyposażonych w trójfazowe silniki elektryczne. Dziękuję za uwagę.